Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. E ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Ena Vakadromusiga Suru na Belo. Kei Total Energies, Total Fiji, fuel, refresh and win with Coca-Cola. E ni sa bula vinaka tale na sa qai sema tiko mai na iyau ni veiqaravi oqo. Ni bula vinaka na sema tale tiko ga mai ena sala ni kakaburaki vinaka oqo. Ni dua vanua cava ga o ni toboka rawa tiko mai kina na biau livaliva ni sala ni kakaburaki na Viti FM. Ni bula, ni bula vinaka e. Rogoca ke iko vakarorogo tiko mai ena nomu retio e vale se nomu talevoni, se na nomu loma ni motoka. Rogoca oqo, na nomu talevoni vei iko ga qori ke on tu kina na data. Sema sara mai ena Facebook Live ni Viti FM. Eda veirai sara tu ga kina ena matanavotu ena gauna sara ga qo e. Da vakavinavinaka mada vua na kabani vinaka na Total Energies. Ni rawa ni nanumi keda ena iyau ni veiqaravi oqo e. Vakavinavinaka tale vei kemuni na sema tiko mai vanua tani, duidui vanua cava ga e vuravura ni sema tiko mai kina. Vakanuinui vinaka tale ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM 92.2 na FM e. Na maratoba oqo sa na yasi buiyawa ni cagi ni tokalau. Ena italanoa ni vu ni takoso kidavaki kemuni kece sara kina ena dua tale na iyau ni Suru na Belo, Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ni sa bula vinaka tale na dau sema sarasara tu mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM 92.2 na FM. Ni sa bula vinaka na duidui vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Sa kidavaki kemuni tale ena dua tale na yakavi vou ni Vakadromusiga. Yakavi tiko ni Moniti vei keda. Na ika7 ni siga ni vula oqo o Julai, na ika7 ni siga ni ika7 ni vula. 2025 e. Sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara, isa. Bula vinaka Iferemi Baledrokadroka, drau bula, me ra qai nanumi na lewe ni koro e o Wailotu naba dua e Wainibuka, vakabibi na vuvale na Bale Drokadroka. Isa, qo ga i Tongatapu. Sa dina, bula vinaka mai Tongatapu ena yakavi vinaka edai, drau bula karua, mo kerea ga na sere me qai nanumi ga kina na vuvale o Tinai Tubuna, o Vani, o Manasa, o Lewa, totoka na veiqaravi. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Bula vinaka qo ga i Muani i Kadavu, sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka edai. Bula re, kerea na sere vata nanumi ga kina o ratou na B Crew, o Kobi, o Soani, o Moi, o Kei, o Kelly, qo ga i Victoria Mill, Queensland, Australia. Sa dina. Sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara, sema tiko mai na vanua levu Australia, vei kemuni na noda o laki vakatikotiko i Australia. Sa vakabula tiko yani vei kemuni na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Bula, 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 bula vinaka Sikeli Bati, nanumi ratou kece na draiva ni Bula Ambulance, ratou veivakaleleci tiko ena gaunisala, ena gauna sara ga qo. Vakabula tale tu yani mai tau, bula vinaka. Vakarorogo tu yani qo i Dubo, sa dina, ova tiko. Bula vinaka, bula vinaka Josephine Pereira, please, one song for my birthday lady, sa dina, Mrs Sarah Simpson. Happy birthday, Mrs Sarah Simpson. Sere tarava qori vata ga vei Royal Smells Vueti. Isa, dou bula vinaka, cola vinaka, loloma tu yani i Nanuku, Yakete i Ba. Dou bula vinaka mai Yakete mai Ba. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka edai. Isa, bula vinaka Mata Bale Koro, drau bula vinaka tau, nanumi ga tu ga na vei ratou na MB team, sa dina. Di Api Nabuta, cola vinaka me ratou qai vata ga na under 17 ni Ba Methodist High School, na nodratou mai qaqa tiko ena Vakarauwai sa oti ena fainala vata kei Xavier. Tiki Ba, bula vinaka naita, totoka na veiqaravi qo ga e Hamilton. Dou bula vinaka mai Hamilton. Isa, bula vinaka vei kemuni kece sara na noda o ni sema tiko mai na vanua levu o Niusiladi. Sa vakanuinui vinaka tu ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga edai. Suru na Belo kei Total Energies, Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Nanuma ya, turaga kei na marama, ke iko vakau lori tiko ena tolo ni gaunisala cava ga e Viti, nanuma ni kevaka sa karamaca beka na nomu lori, nanuma me laki todrau mada vakalailai, bera tale ni toso na veivakaleleci, nanuma ko tiko sara yani ena dua na igunugunu ni benisini nei Total, laki todrau mada kina vakalailai, me rawa ni vakaukauwataka tale mada na yago ni nomu tolili se na yago ni nomu lori, bera ni tosei tale na veiqaravi ena veitolo ni gaunisala. Ni bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai na noda loma ni vei minibus, loma ni basi, o ni sema tiko mai kina na yakavi edaidai, sa kidavaki kemuni. Ni bula, ni bula vinaka. Qo na Suru na Belo ena vakadromusiga na yakavi ni Moniti edaidai. Bula vinaka Luisa Tokalau Vonosere. Me nanumi ira na old scholars, ira vuli oti ni Tailevu North, sa dina. Vakabibi ga vei Burerua, Sawakasa, Tailevu, vakayavusa o Waidina. Emily Turagawai, bula vinaka, sema tiko yani qo i Dratabu i Nadi, bula vinaka. Ni bula vinaka tale na sema tiko mai na yasayasa vaka-Ra ni noda vanua mai Nadi, mai Lautoka, mai Ba, mai Tavua, mai Sigatoka, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Cola vinaka, kerea mada ga na sere qori me qai votai mada ga vei iratou na squad na Musu Dovu tiko qo. Tawa tiko, isa, Motoba, o ratou kece ga na tavalequ qo, Tex, o Anono, vinaka dou vakalevu. Sa dina, vinaka vakalevu na ira na Musu Dovu. Sa dina, sa tekivu tiko tale tiko qo na kena musu tiko na dovu ena veivanua kece sara. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka ni siga Moniti edaidai, e. A kila sara tu ga o iko na talevoni qo na ka kece tu i loma sa na tobo. Viti FM, e kamica qai kaci. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Ni bula, ni bula vinaka, da donumaka tiko na yawa ni Suru na Belo ena vakadromusiga na siga Moniti edaidai. Da vakavinavinaka mada vua na kabani vinaka ni gunugunu ni benisini na Total Energies. Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola, e. Sa kidavaki kemuni ena dua tale na yakavi vou, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi edai. Isa, bula vinaka Walesi Tirivou. Bula si, qo ga i Vuadomo, Savusavu, caka tiko ga qo na siga ni sucu nei Walesi Tirivou. Tirivou. Sa dina. Happy, happy birthday Walesi Tirivou. Bula vinaka Barry Ratu. Sere me qai nanumi ga o Taiwalu, o Amelia, Ratu, Andrea, isa, o Seru, o Kelera, o Maria kei Niko, qoro mai Votua Ba. Sa dina, ni bula vinaka na sema tiko mai Votua Ba. Amelia Silivia, cola vina qai na koro Navosa ga qo, sa dina. John Kumar, isa, bula vinaka John Kumar, qo mai Barara Valley Road mai Sigatoka. Sema tiko ga ni qo i, isa, qo dua na i Washington sara. Ni bula vinaka na wekada, o ni sema sara tiko mai na vanua levu o Amerika. Vinaka vakalevu na nomuni dau taleitaka tiko mai na sala ni kakaburaki qo. Ena veigauna kece sara na Viti FM 92.2 na FM. Bula vinaka, isa. Bula vinaka Kalivati Dau. Bula vinaka brother, loloma tu yani qo i Savusavu. Sa dina. Bula vinaka Apisai Komaitai. Taukei ga qai nanuma ga na keimami na cakacaka tiko qo ena Fletcher, e Dubbo, e New South Wales. Isa, bula vinaka Ova tiko, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Junior Bala i Vavalagi. Bula, bula, bula. Bula tu ga vei ira na draiva ni lori e Savusavu. Sa dina. Kemuni kece sara na draiva ni lori ni veivakaleleci tiko e Savusavu, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Kacaraini Tabuanoka. Sa dina. Bula vinaka, sere tarava ga qori me qai votai vei iratou na Moli family e Khalsa Road, veinanumi tiko ga yani qo o keirau na veitinani e Naqele e Ovalau. Ni bula vinaka na wekaqu mai Lomaiviti, o ni sema tale tiko ga mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Duidui vanua cava ga o ni tiko mai kina. Kemudou na wekaqu mai Nairai, mai Batiki, mai Koro, sa vakanuinui vinaka tu. Kemudou na wekaqu mai Gau, isa, vanua so, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Tiko Caubati Junior, kerea na sere tarava qori me qai votai ga vei keitou na lewe ni Sika Company e Australia, me vakabibi ga vei Solo ga qo, isa, e rogo. Bula vinaka Makareta Timara. Bula vinaka Makareta, bula vinaka na qai votai ga me dua na sere na Mara family ga qo e Raiwai. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, sema tiko mai na aua ni veiqaravi qo ni Suru na Belo, kei Total Fiji, Total Energies, Total Energies ena aua ni veiqaravi qo ena vakadromusiga. Domona toka vinaka na cagi ni dela Tova, au mai leqa wale. Sa vakanuinui vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai na aua ni veiqaravi qo. Ena sala ni kakaburaki na Viti FM, 92.2 na FM. Vinaka vakalevu na nomuni dau taleitaka tiko mai na sala ni kakaburaki qo ena veigauna kece sara. Kena qo me nomuni. E ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai na aua ni veiqaravi qo ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Isa, bula vinaka Sister Mili, kila ni sa vakacaga oti sara mai na veiqaravi mai Korovou ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Solomoni Matau, isa, o Veta Tatewai, iko cava na, isa, na cava ni iko na qase mai. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Apisai Komaitai, tau iko na qai lesu mai i wai. Qai mai katia e dua e vanua. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Ros, Ana, bula vinaka tai, qo ga i Beqa Yanuca Secondary School compound, gadreva ga me qai dua na sere qori me qai nanumi kina o keirau kei Miss Rosau Cokocoko kei Miss Rogo Cake. Isa, dou bula vinaka na qasenivuli mai na yanuyanu vakaturaga o Beqa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki qo ena yakavi vinaka edaidai. Sa vinaka na riva, sere qori me qai votai ga vei iratou na Tawadovu, tiko qo e qo ga ena kena draiva o Savenaca Naloto. Sa dina, sa vakacagau sara tiko na musu dovu ena gauna qo ena kena sagai tiko ga me levu tiko ga na meda suka na lewe ni vanua e Viti, vaka tale ga kina mai vanua tani. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Sakiusa Naitoko. San, bula vinaka qo loma yani vei Qei. Bula, bula, bula vinaka Sakiusa Naitoko. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Mike Naura Marawa. Cola vina Mike Naura Marawa. Ga veivatai tiko yani qo ena Sinu, ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Marian Radua, kere na veinanumi tu ga e Kununurra, e West Australia, o Inoke Verebasaga, Viniana Cama, o Marian, o Radua, Marian Radua, tarai keimami tu qo na tarai kei Kali, mai Unan, e community, o Jese, mai Fitzroy. Sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Vinaka mai tau, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Ni kalougata saka tiko, sa loloma vakabibi ga yani vei na nomu yasayasa. Io, Hung Long. Sa dina. Vakavia oqo Hung Long mai Javani beka ke o rai mai China. Tiko mai kina na wekada ya. Tupou Bola. Bula vinaka crew, kece sara ni Lautoka Fire Station. Sa dina, ni bula vinaka na dau ni bokabuka ena noda vanua lomani o Viti, o ni sema tale tu ga mai ena yawa ni veiqaravi oqo, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka ni siga Moniti edaidai. Da vakavinavinaka mada vua na kabani vinaka na Total Fiji, ni nanumi keda saka tiko ena yawa ni noda veiqaravi oqo, me da na veirogoci tiko, da veiraici tiko ena matanavotu, me vaka edaidai. Ia sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Isa, bula vinaka Roko Baleni Farasiko. Vakabula tu ga yani ni qo i Perth, Western Australia. Veinanumi tu ga yani vei kemuni o Heavy Beef Staff. Sa dina, qo ira kece sara na sema tiko mai Australia. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai Australia. Vinaka vakalevu na nomuni dau taleitaka tu mai na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Da vakavinavinaka mada vua na kabani vinaka na Total Fiji, nanuma au sa tukuna oti, au nanuma meu tukuna tale, meu kanaka tale vei kemuni. Kevaka o sa vakolori tiko ena dua na tolo ni gaunisala cava ga ena loma i Viti, sa kerekere, kevaka sa karamaca tiko na nomu lori, e rairai yaga mo na kauti koya mada yani ena gunugunu ni benisini nei Total, me laki todrou mada mai vakalailai ni bera ni laki tomani tale na veiusa ena veitolo ni gaunisala kece sara. E sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki ena yakavi vinaka ni Suru na Belo ni Vakadromu Siga, na yakavi ni siga Moniti edaidai. E dua maratou vakaosa na cagi ni dela toka. Isa. I vuniutoqu sara ga, e vuniutoqu. Au dua na ka noqu sa loloma tu ga yani vei koya. Hey. E dua maratou maqosa na cagi ni dela toka, na veilotaki maqosa ni Master Ledua Cakacaka. Eda veinanumi tiko kina na sere ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai na yawa ni veiqaravi oqo ena Vakadromu Siga. Suru na Belo kei Total Fiji. Bula vinaka Sigarara Luisa, bula mata, votaki ga na sere vei na turaga qasenivuli liu mai Sote, o Ratu Aseli Rokovucago Memorial School, o veivotai toka ga ni qo Mrs Rewalai. Isa, bula vinaka, bula vinaka Mrs Rewalai. Bula vinaka tale ga Semisi Tiritiri Samu, bula vinaka naita, vakanuinui vinaka tu yani ena veiqaravi ena yakavi edai. Isa, bula vinaka, kerea ga na sere tarava qori me qai nanumi mai kina na timi ni Viti Beach Volleyball ena tiki mai Palau na Gons Qoka. Na gauna qoka beka, au kila ni cala beka na nona tabaka mai na wekaqu qo na yatuvosa. Isa, ena sere ka tarava qai nanuma ga me qai votai tiko ga vei Mike Nadaku. Vakabula tiko ga yani qo i Perth, Western Australia, sa dina, ni bula, ni bula vinaka. Ni bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai, mai na North Shore, Auckland. Bula vinaka Milia Kere Nalu. Ni vinaka na sere tarava me qai votai tu ga vei Simione Naloto, Aminiasi Turuva, Vili mai na Turuva e Glenfield, Auckland. Navi Raduva, bula vinaka Navi, vakanuinui vinaka tu yani, bula vinaka, sere tarava qori me qai votai ga o ira na gone ni Nakaila era sema tiko yani qo e Nelson, New Zealand, sa dina. Bula vinaka, bula vinaka Vilami Vailaite, Waqalaivi, sa dina. Ei, cola vina Baby Shark, vakanuinui vinaka tu ena qaravi tavi ena vua laqo, sa dina. Mo a toso tale ni vakalailai e muri. Ni bula, ni bula vinaka mata ena loga ni dovu ga qo, e Drumasi Tavua, keitou kerea ga na sere tarava qori me qai nanumi sara mai kina, keitou kere vakabibi vei na neitou saratari. O Simione. E qarauni vinaka na saratari qori, vaka e unfair tiko vei au na yaca qori Simione. Bula, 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 ni bula vinaka Isimeli Levu i Mata. Bula re Baby Shark, e na tuvu jeti gang i ni gau. E na gang ni draketi, sa dina. Dua na gang vakadomobula qo. Ni sota tu ira na gone ni draketi kei ira na gone ni turaga mataqali mai Gau. Bula, bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai na yawa ni veiqaravi qo ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM, duidui vanua cava qo ni vakarorogo tiko mai kina. Rogoca turaga kei na marama na veiqaravi qo ni suru na belo na noda veirai tiko ena ivolamata. Ena cava tiko ni vo e 5 na miniti me 5 na kaloko, e. Isa, bula vinaka Makareta Mara. Matai Jen kei na Maria mai na Yawa, Sigatoka, Nadroga, sa dina. Bula re, veinanumi ena sere, nanumi ga na timi ni Bua Central College under 19. O Teta ga qo i Tavuilomo, Damabua, sa dina. Bula re, bula re, ni bula re na wekaqu mai Bua. Bula sia mai Macuata. Bula vinaka mai Ca'audrove. Ni bula vinaka tale na sema tiko mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Isa, o dua ga na sere qai nanumi ga vei iratou na luve i Lovoni. E Viti e vanua tani keimami nanumi tu ena siga ni Lovoni. Ena siga nikua, sa dina. Happy, happy Lovoni Day. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara, sa lika kaburaki vinaka na Viti FM 92.2 na FM. Domo i Kaliti. Ena italanoa ni Maravu. Isa, ka kece qaravi me maravu tu ga, e. E maravu ga o iko. Sa vinaka turaga kei na marama, ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM, Suru na Belo kei Total Energies, Total Fiji, da vakavinavinaka na kabani vinaka na Total ni nanumi keda saka tiko na iyau ni veiqaravi qo. Ia au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, duidui vanua cava ga e vuravura ni sema tiko mai kina, mai Australia, New Zealand, Amerika, ena yatu Asia, na yatu Tokalau e Loma, mai na yatu Pasifika. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Noda vanua lomani o Viti, yasana 14, noda lomani vei koro vakavalagi, koro vakaviti, lomani basi, lomani minibus, o ni sema tiko mai kina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edai. Sa na mai cava tiko edai na noda yakavi edai na noda Suru na Belo, da vakavinavinaka tale mada vua na kabani vinaka na Total Fiji ni nanumi keda saka tiko.